Ткъа ши команда кхузахь ю шуна. ШолгӀа де ду-кх тахана. ШолгӀа бу кхуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хиъна ша хьалавер вара аьлла, дага ца даийта боху вай. Хьалха больница хезча тӀехьа турнир юкъа дӀайоьдуш, юкъа ка а биллина. Волейбол. Чуьйра йолу Мескер-Юрт жиматах. Йоккха атта гӀуллакх ца хилла, кхайкхина бара уьш. Церан гӀуллакх ца нисделла. Боху бу хӀинца. Ах даьржа дӀайолуш ю-кх. Хьажа интерес хьалавер шу. Мескер-Юрт, Чири-Юрт. Болельщики. ма тӀе чуьра юкъ. Ветеранаш бу. Хьавеа гӀайтар. Турпал ву-кх. Шен жинаш царна. ДӀайо. Жабин, ягӀитлаш, схьа ягӀитлаш, Жабин, на камеру.